뭐 saya 땅때 소리야도 공만어 사자 하자 사동어 이제 나가래 리가리 깨깨 산이다가 상 Pula hambai sini media person jono tini hayo sartung dorogo cuma basa logroi jono coverage kema bagai tini 26 asram bari constituency ringai haino hai tewasa cuma ma phafika tamni himale sini asram bari constituency ni bisingo khobjak purbo champasora eba east champasora bisini 4 number ward mayang kuthai kamini tichakma kami hinjago obo oro sini takuk koroksa bini sak sori hamia bemar majama bisintikai bokongma sal kodongma tongkha sak sori hamia ngai bemar ngai kintu thana kisu din age botini bini langma soi thangka on bagai bong nok nok ho sungtini bini paithak ni panda eba 13 dino sung kicha bono subaso khaina bagai phaijak sung borno kabang rimaya phano marum rok tui rok simi kisa sung subana hini phailajak oro sungtini subana Haitani, semua bahasa Fahim aja kah? Ang niji kuai political district ni working president, tei an logi Fahim aja kah? Sini sabi jasaran beri block committee ni vice president, sini borong orang Subol Singh, tei Fahim aja kah? Block committee ni no, committee member sini borong orang Monoranjan Deburma, tei Fahim aja kah? Sini existing committee ni, committee member sini borong orang Sopan Deburma, tei Fahim aja kah? Sini Purbo Champasora Bisini Monitoring Committee ni Vice Chairman Borong Norottom Deborma tei sini Sipehawar GP eba Gram Panchayat ni sini Borong Asif tei nini Manobendro Song tei kabongo tongo oba keno oro tini footage phaibono rang bokisa sung thumui laikha phaimi aboro tongo ma choi baksa borno belakha hambai tei sung oba keno subalai tongo tei busang dino subalai sung borno suba khaima bagai tei chuno saksuri kaham tonoi abon bagai sung sini kai chuno hambai tei nong no kungno bo sung hambai chuno jorari ma bagai borno subana bagai hambai ko drama thani ko suba phaima bele hambai sung kuri nong no khungi muya phalcha saman no goi suba phaibeka nini besani boyos besang kana an busai boya sang thasimi amle 60 বছর da kakna 60 বছর khna 60 বছর kain khna nim besa khorok busu to busa mangnai salamang da buri masa selama sa